Асӑрханӑр, ултавҫӑсем! Чӑваш Енре телефонпа усӑ курса банкра уҫнӑ харкам ҫынсен счечӗсенчен укҫа вӑрлакансем нумайланнине асӑрханӑ. Кун пирки Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем пӗлтереҫҫӗ. Кӗтмен ҫӗртен СМС-хыпар килсен ҫухалса каймалла мар. Нумаях пулмасть Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерствин уголовлӑ шырав ӗҫченне те такам суя ҫыру янӑ. Вӑл палӑртнӑ номерпе шӑнкӑравланӑ, анчах та ултавҫӑ кирлӗ хыпара пӗлейменрен телефонне сӳнтерсе хунӑ. Ултавҫӑсем банк ӗҫченӗсен ятӗнчен СМС яраҫҫӗ е шӑнкӑравлаҫҫӗ. Час-часах вӗсем банк картти ҫинчен палламан ҫынсем укҫа куҫарни пирки пӗлтереҫҫӗ, реквизичӗсене пин-кодне пӗлтерме ыйтаҫҫӗ. Ун пек чухне мӗн хушнине пурнӑҫлама васкамалла мар. Банкра ӗҫлекенсем патне шӑнкӑравласа информацине тӗрӗслемелле. Вӗсен номерне карта ҫинче кӑтартнӑ. Енчен те эсир ултавҫӑсен серепине лекрӗр пулсан, банкран укҫа-тенкӗ куҫса ҫӳренине кӑтартакан хут илмелле, карта ӗҫне чарса лартмалла. Телефон номерӗн операторӗнчен асӑннӑ абонентпа мӗнле ҫыхӑнусем пулнине ҫирӗплетекен хут илмелле, ҫийӗнчех полици уйрӑмне каймалла.